PNTL identifika membru PNTL ida no funsionáriu balun envolve iha grupu artes marsiais ne'ebé halo graduasaun iha NTT, Indonézia. Foin lalais ne'e Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi Polísia Unidade Patrullamentu Fronteira, hamutuk ho ekipa informasaun kriminál, identifika joven timoroan na'in 90 resin, husi grupu arte marsiais balun ne'ebé ultrapasa fronteira ilegalmente, ba tuir graduasaun iha NTT, Indonézia, maske daudaun ne'e governu suspende hela atividade prátika grupu arte marsiais no rituais. Portavós PNTL informa, husi grupu arte marsiais ne'ebé ba halo graduasaun iha NTT, Indonézia, alegadamente iha mós membru PNTL ida no mós funsionáriu Estadu balun. Hakarak informa ba públiku katak Komandu PNTL simu ona informasaun relasaun ba funsionáriu ou membru PNTL balu ne'ebé mak partisipa mós iha graduasaun arte marsiais iha sorin. Prosesu identifikasaun sei la'o hela, ne'ebé ha'u labele fó-hatene nia husi ne'ebé. PNTL na'in hira? Na'in ida, deskonfia na'in ida. Instituisaun prosesu identifikasaun sei la'o, ita sei foti sira-nia informasaun hotu-hotu, karik sira mai husi ministériu ne'ebé, mai husi munisípiu ne'ebé, ita sei foti hotu. Portavós PNTL hateten, Komandu PNTL sei foti medida rigorozu hasoru membru PNTL ne'e, no husu mós ba ministériu atu fó sansaun rigorozu ba funsionáriu ne'e, tanba konsidera la obedese ba lei. Medidas rigorozu sei foti kontra sira ne'ebé mak la kumpre rezolusaun governu, orden komandu, sei foti medidas rigorozu kontra sira. Toma medidas rigorozu ba funsionáriu sira ne'ebé la kumpre lei i la kumpre orden Estadu nian. Ba membru PNTL ne'ebé mak envolve atividades refere, komandu sei foti medidas rua. Ida prosesu disiplinár i ida prosesu kriminál. Ba funsionáriu Estadu ne'ebé mak envolve iha asaun ne'e mai, komandu sei foti medidas ba investigasaun disiplinár, ao mesmo tempo hakerek mós karta ba nia diresaun atu toma medidas. Antes ne'e, membru PNTL no F-FDTL 500 resin, husi grupu arte marsiais PSHT, IKS no KORKA, halo ona juramentu hodi sai husi organizasaun no serve de'it Estadu. Governu liuhusi reuniaun Konsellu Ministru fulan Abríl liubá deside kontinua suspende atividade ensinu aprendizajen no prátika grupu arte marsiais to'o loron 31 fulan Dezembru tinan ne'e. Ekipa kobertura, GMN.